Tengnga jhâm ta' rèng dâpa'. Lanjut mara. Lanjut. Kok ghi' mateppa'-mateppa'an, kok ghi'. Bâgiân sè bâgi itu. Orèng-orèng. Lanjut, yâ, Wir. Bâdâ sè arèli. Rèng dimma, tra? Ong sagita jâ. An sè nyama Ilham diyâ, yâ? Ilham sapa? Ada nyama Ilham diyâ. Ta' tao, jâ. Oh. Ko' mara daftar, Wir. Channel khusus, anu, untuk pengajian, nyamana Al-Karawi bân ko'. Sedang di, anu, diproses. Adaftar channel khusus Al-Karawi, begitu. Nyaman. Bânnè Sumekar, yâ. Yâ, èpecah Sumekar itu. Sumekar tetep. Saya mau, anu, itu kan bânnè, anu, apa namanya, ghâbây channel khusus seperti 137. Sabâ' neng Al-Karawi mungkin 371 sanapa itu. Pola bisa. Minta nomor pola bisa, ta' bisa yâ nomor sembarang. Minta nomor, Dra. 371 Al-Karawi bisa. Nah, minta nomor diusahakan 371 mè' bisa. Iyâ. Lanjut dulu. Dilanjut dulu. Sementara saya mau mengisi kemas-kemas, yâ, biar anu, nata orèng sè noro' arè, biar. Coba pick up apa, geng? Pick up dâduwâ'. Ta' andi' dâduwâ'. Mobil ghânèka, Avanza, Avanza dua. Ada anu, noro', engkel. Adâ', ta' andi'. Adâ' bâ'na rèng dhin gudang, masih dâ' la kodâ' bârâ' bilâ sore. Nè, pick up L 300. Iyâ, bâwâ'ân koroso lènteng, nè, kan gheddu, teragi kok, nè. Nè, bak rowa bel L tello' bak itu, biar. Lanjut dulu. Papalastikan, yâ, rèng sabârâ' motor apa? Osa'. Arè Ahad saja. Pasaran Jepon jân lèngkona. Iki angghuy ghâllu tarètan karè 5 mennit iki. Dâgghi' bilâ korang saparapat, molana absen. Mè' bâdâ sè ngangghuy ghâllun. Yâ, torè. Mangkèn Al-Barokah ngènjhâma, Al-Barokah ngènjhâma du putar. Dipakè. Itu tadâ' rekan ngènjhâma ghândhi'. Assalamualaikum. Koy, koy. Pas. Kah, yâ, kantos seplètan katon bâdâ orèng amat, yâ. Èngghi, èngghi, mator sakalangkong. Ini kan seplètan. Assalamualaikum, Al-Mukarram. Al-Mukarram sè rèng, yâ? Bang Barok di bawah Payudan, assalamualaikum. Ta' rung, ta' Peleman ada di Dasu'. Ada di Damping sekarang mungkin. Lanjut, lanjut. Kurang, enggak, kurang 4 menit, pon. Lanjut. Mè' bâdâ sè ngangghuy sè laèn. Pak, nenta' ngangghuy, yâ. Ka'dinto. Goreng. Kadhâng skip dân kaulâ. Kadhi napa nèka, lanjut. Alhamdulillah, saè ka'dinto. Goreng. Tor sakalangkong. Firman dilanjut boleh. Lanjut. Nèka bang opat, Ki. Ngghi, ngghi. Oke, oke. Ki, yang keghâllu tarètan. Ki, bâdâ bâkto 3 mennit, Ki. Sè adâ' remma, yâ. Oke, kita. Sè ka bârungnga. Adâ' è diyâ, adâ' bârungan, soal tèmor, jhâu. Tapè bâdâ rèng ajhuwâl bulut. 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 Apa mon neng èjhi? Jindul. Jindul lembung dâ' iyâ, ra. Jindul, pasaran, pasaran Jepon yang rèng kono. Assalamualaikum. Bân Hidayat. Waalaikumsalam, sèra? Èngghi, ama pas, anu, mata absen, ghâr mangkadhâng. Entos karè 2 mennit. Mè' ngangghuy empèyan, mè', wan sè laèn. Yâ, atorè ghâllu. Yâ, marè yâ, Kèng. Enten, ta' marè, ghi. Mau bisa dâ' iyâ, kana'? Ghi ta' marè giliran. Giliran. Kabbhi nyeddhek. Iyâ la, Kèng, mon bisa dâ' iyâ marè, yâ. Ghi, ghi, insyaallah, mè' budina Salasa. Cè' kabhuru na, toro' di bengkel, wah, totos. Ah, dhâddhi mon entara ka Banagung ta' ollè, mon Salasa. Yâ, Salasana mon cè' polana. Kon Roy nèka Bung Bârâ' Salasaan bâdâ. Iyâ, Lang. Iyâ, dina standby kok na', Lang. Èngghi mator sakalangkong, Pak Tahap. Kè Tarkas ngangghuy Kè Tarkas. Mon kabhuru bâgi kanca ka Palolo. Iyâ, ngadin, Ban. Iyâ, mon korang cellep, ojhâ' ghiruwân. Bâdâ roma. Maso' ka kulkas. Iyâ. Mon korang ranyèng, pasogi ka son. Kon sapa? Iyâ, salonner pasogi. Iyâ, orèngnga soro nyono. Patok di luar kajun, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mator sakalangkong ka'dinto ampon dâpa' dâ' bâktoèpon ngèrèng sadhâjâna standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi hari ini Oktober 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara absensi pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai. 15 menit ke depan, frekuensi ini dipergunakan untuk absensi pagi. Untuk rekan-rekan dipersilakan masuk pada wilayahnya masing-masing biar sama-sama terpantau. Pertama, rekan Ganding Gulu-Gulu Rombia, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergabung. Buh, wah, wah, ngadhibi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Aka sè bâdâ è Rombi, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby, rekan pertama ka'dinto. Sè laèn, è bingkèngnga Bang Aka sè kadabling, rekan Gending Lu'-Gulu' Rombiyan, Rombia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Regen langsung standby. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berian langsung standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ivan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang lain bisa mengulang. Ada Mas Regen yang ada di Gending, Rombia ya, dipersilakan standby. Juga terpantau Mas Irwan, sè bâdâ è Rombia. Mator sakalangkong atas gabungannèpon. Sè kadabling, sè laèn ya, torè, rekan Gending Lu'-Gulu' Rombia. Assalamualaikum. Kacong Karai bergabung, standby. Bye. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mas Obelan, sè bâdâ è Gending, ngèrèng standby jhughân, sè bâdâ è Bilapora, Bang Zen. Mator sakalangkong atas gabungannya, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Zen, ya, torè. Assalamualaikum, Bapak Firman, operator BRT menuju Ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas BRB sè bâdâ è Bilpora. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Saya selalu aktif tiap pagi mengikuti Kauliah 371, juga melalui pengajian Kauliah 371 melalui masjid, melalui speaker neng è masjid. Loppa ka nyamana masjid. Èngghi, mator sakalangkong, jhâreng standby è bingkingnga BRB, ya, torè. Assalamualaikum, Pak Tarkas bân Bu Tarkas, Tanian Lanjhâng beserta rombongan bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Tarkas sareng Bu Tarkas, jhughân masyarakat Tanian Lanjhâng. Mator sakalangkong atas gabunganèpon. Ngèrèng standby è bingkingnga Kè Tarkas. Ya, torè. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rembet Timur beserta Sustaropat Menambara Gading Selatan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Ivan. Mator sakalangkong, Mas Ivan, jhughân bâdâ Pak Opet manabi lopot mengulang ka'dinto. Dipersilakan standby è bingkingnga Mas Ivan, ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Firman, rèng Desa Tera, agabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang AR sè bâdâ è Kebber Satera, mator sakalangkong atas gabunganèpon, jhughân bâdâ Mas Adi. Mungkin ghi' bellun dâteng, ponapa ampon dâteng dâri ziarah. Mator sakalangkong, Bang AR. Sè bâdâ è Satera ngèrèng standby è bingkingnga Bang AR, ya, torè. Assalamualaikum, Pinter Saot bergabung. Assalamualaikum, Jaka Tingkir bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinter Saot sè bâdâ è dibârâna Gledek Kemper, Lembung Bârâ', sekitaran Masjid Al-Musyarrafah. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Tingkir sè bâdâ è Talang Lao' Saronggi. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby è bingkingnga Pak Tingkir, ya, torè. Assalamualaikum. Lo, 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 maso' kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka'dinto bâdâ Pak Wiro sè bâdâ è Pasar Lenteng, mator sakalangkong atas gabunganèpon, jhughân sè bâdâ è Lenteng Bârâ' Pasèra ka'dinto. Assalamualaikum. Mangkèn ghi sè Lenteng Bârâ' standby. Waalaikumsalam, Pasèra. Ada dengan Bang Jago, Lempung Bârâ' bergabung. Oh, èngghi, mator sakalangkong, Bang Jago sè bâdâ è Lembung Bârâ'. Ihuna, efekka ka'dissa' kènè' sakonè', biar jelas. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Jago sè bâdâ è Lembung Bârâ' ngèrèng standby. Sè è Lenteng Bârâ', Pasèra ka'dinto. Assalamualaikum. Farid bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bâdâ rekan baru, operator baru, Bang Ramadan sè bâdâ è Lenteng Bârâ', mator sakalangkong atas gabunganèpon. Ngèrèng standby è bingkingnga Bang Ramadan, bâdâ Bang Farid sè bâdâ è Kampong Telaga, Kecamatan Lenteng, è Dhisa Bânarsep Tèmor, Partellon. Mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby è bingkingnga Bang Farid. Ya, torè. Assalamualaikum. Selamat pagi, bergabung, lanjut, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè laèn bisa mengulang. Mas Virgo nèka. Lerres. Aobâ sowarana, ghu. Anu, pilek. Sandri. Èngghi, mator sakalangkong Mas Virgo sè bâdâ è tèngghina kawasan Al-Karawi, rèng standby. Bingkèngnga Pak Virgo ya, torè. Hilal Rombia Bara. Assalamualaikum, Fir. Ikutan standby. Bâdâ sè ta' bâdâ sè kadabling èngghi, bisa mengulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bang Hilal. Terros sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Ba'ana sareng Mas Joker sè bâdâ è larangan, è jembatan Ngaè Malar. Mator sakalangkong Ba'ana, ngèrèng standby. Bingkèngnga Ba'ana mengulang, sè kadabling pasèra ka'dinto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Roy, ghi. Èngghi, mator sakalangkong, Mas Roy, sè bâdâ è Limbung Bârâ', sè bâdâ è bârâ'ân, ngèrèng standby. Bingkèngnga Mas Roy. Ya, torè. Assalamualaikum, ikutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bang Kamandanu sè bâdâ è Opet Lenteng. Terros sakalangkong, atas ghâbhuwânèpon jhughân bâdâ Bang Sultan, bâdâ Bang Tayo, sareng Mas Bolang. Sadhâjâna ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Kaman. Assalamualaikum, Kè Jenggo è Rombi Tèmor bergabung. Assalamualaikum. Yang di Bâbâlân juga ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kè Jenggo sè bâdâ è Bilapora, Rombi Tèmor. Terros sakalangkong, Kè Jenggo, alhamdulillah, sè panjhennengngan saat mangkèn saè tarèma, bagus. Jhughân, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Jeffrey sè bâdâ è Bâbâlân, Kecamatan Batuan. Terros sakalangkong, Mas Jeffrey. Ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Jeffrey, bâkto korang 4 mennit. Assalamualaikum, Kang Santri, Gulu-Gulu Barat bergabung. Larangan ikutan standby. Ka'dinto bânnya' sè kadabling, ghi, ka'dinto mengulang. Sè larangan pasèra ka'dinto? Mas Riki, Mas Riki ikutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Mas Riki sè bâdâ è larangan Gending, ngèrèng standby jhughân bâdâ Mas Abi sè bâdâ è Kalebbungan, mator sakalangkong Mas Abi, jhughân bâdâ Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Abi mengulang. Kang Santri Lu'-Gulu standby. Ya, ka'dinto. Sultan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bang Sultan sè bâdâ è Lenteng, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Sultan. Iyâ, torè. Gabung. Aduh, bhâreng ka'dinto. Pasèra sè bergabung? Bang Mamas ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi mator sakalangkong Bang Mamas sè bâdâ è kawasan Makam Jannah, Lembung. Jhughân bâdâ Jeng Siwan, Pak Jagung, Pak Surya. Bâdâ Bang Mustami sareng Mustami'ah, ngèrèng standby. Bingkèngnga Pak Mamas, iyâ, torè. Assalamualaikum, Bang Sinol, Betal Bârâ' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ dua rekan. Yang pertama Mas Iqbal sè bâdâ è Lenteng Bârâ'. Jhughân Mbak Bunga sè selalu aktif mengikuti Kuliah 371, ngèrèng standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sinol sè bâdâ Gending, mator sakalangkong atas ghâbhuwânèpon, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Sinol, iyâ, torè. Assalamualaikum, ikutan standby. Ikutan standby, ganti. Èngghi mator sakalangkong, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Ratna sè bâdâ è Larangan, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân, bingkèngnga Mbak Ratna sè ganti pasèra ka'dinto? Konèng ka'dinto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, mator sakalangkong Bung Konèng sè bâdâ è Karai, kawasan Sobu, mator sakalangkong ngèrèng standby. È bingkingnga Bung Konèng, èyatorè bâkto korang 2 mennit. Assalamualaikum. Abdhina ngèrèng èyatorè lanjut polè, standby. Sudah mau bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jai sè bâdâ è Lenteng Bârâ' sareng Mbak Nina sè jhughân selalu aktif melalui pengajian Kuliah 371 melalui pengeras suara. Terros sakalangkong ngèrèng standby jhughân è Lenteng Bârâ' bâdâ Pak Mamat sè jhughân aktif mengikuti Kuliah 371 jhughân marèli pengajian Kuliah 371 melalui pengeras suara ngèrèng standby. Jhughân waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Tomo sè bâdâ è kawasan Al-Karawi, mator sakalangkong ngèrèng standby. È bingkingnga Bung Tomo. Assalamualaikum. Waalaikum, Al-Barokah, ikutan jhughân standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Gadang sè bâdâ è Lembana, kawasan Patèyan, è Gudang Garam, mator sakalangkong ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Barokah sè bâdâ è Lu-Ghulu ngèrèng standby. È bingkingnga Al-Barokah, èyatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè dâri Gili Ghenteng ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ sè kadabling. Bang Dias sè bâdâ è Gili Ghenteng, pajâgâna santrè binè' bagian keamanan sè omor 16 taon 16 arè, ngèrèng standby, Bang Dias. È bingkingnga Bang Dias, mengulang pasèra ka'dinto. Assalamualaikum, jamaah Masjid Al-Islah, Bintang Prabara. Dan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, jamaah Masjid Al-Islah. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Sè terakhir, ngèrèng èyatorè. Fir. Pasèra ka'dinto? Fir. Nasir. Ka'dimma? Polai Tèmor. Ka'dimma lokasi? Padal ka bârâ', Manebus. Korang onèng, ghi. Èngghi mator sakalangkong, Pak Nasir. È bingkingnga Pak Nasir, èyatorè. Assalamualaikum, Ahmad Batal Bârâ' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Ahmad sè bâdâ è Batal Bârâ'. Mator sakalangkong, gabungannèpon. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon. Sè ngabsen pertama Bang Aka, sè terakhir Bang Ahmad sè bâdâ è Batal Bârâ', mator sakalangkong sadhâjâna. Insyaallah lagghu bisa berjumpa kembali. Ka'dinto pon maso' dâ' bâktoèpon. Manabi bâdâ kasala'an, nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته. والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. فاق الرسلا فضلا وعلا، أهدى السبلا لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم. هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khassa awliya'ahu bil karamah. Wa ja'alahum khulafa'an li nabiyyihil mab'utsi bir rahmati wal istiqamah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa nuri qulubina wa maulana Muhammad abdihi wa rasulihi asy-syafi'il musyaffa' fi arasatil qiyamah, wa ala alihi wa sahbihi alladzina fazu bis salamah. Asbahna wa asbahal mulku lillah, wa amsayna wa amsal mulku lillahi rabbil arsyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Allahumma ij'al sabahana sabahas salihin wa masa'ana masa'as salihin. Allahumma rzuqna khairas sabahi wa khairal masa'i wa khairal qada wa khairil qadar, wa na'udzubika min syarris sabah wa syarril masa' wa syarril qada wa syarril qadar. Asbahna fi amanillah wa amsayna fi jiwarillah. Allahumma ij'al awwala yaumina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma hab lana qawlan sadiqa wa amalan saliha wa farajan ajila. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma iftah lana abwaba hikmatik wansyur alaina min rahmatik wamnun alaina bil hifdzi wal fahm. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم. جسمه مطهر معظم منور، من اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى، بدر الدجى، نور الهدى، مصباح الظلام، أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين، محمد بن عبد الله سيد العرب والعجم، نبي الحرمين، محبوب عند رب المشرقين والمغربين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371 sè sadhâjâna, insyaallah sami-sami èmolja'aghi Allah. Otamaèpon sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para kèyaji, ghuru ngajhi, ma' kaè, jhughân sadhâjâ para asatidz, sadhâjâna para èbhu-èbhu nyaè jhughân asatidzah, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah. Otamana sè soddhi nètènè Qauliyah 371 pagi mangkèn ka'dinto. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ mator sakalangkong, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Sadhâjâ ca-kanca tan-tarètan sè aktif jhughânan mandhâr dhâddhiyâ istiqomah. Aparèng bhento'na setiap pagi memperluas pancaran Qauliyah 371 ka'dinto lèbât frekuensi-frekuensi atabâna lèbât pengeras-pengeras suara, atabâna lèbât internet. Sè dâ' sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sanget-sanget mator sakalangkong. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn bisa nèngalènè, bisa ngoladhi arè polè. Nèng è pagi mangkèn ka'dinto, lerressa nèng è tangghâl 25 bulân 10, tangghâl 25 bulân 10, bulân Oktober. Sè tantona sadhâjâ tettep bâdâ nèng dâlem arebbhân, moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Tor jhughân sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah dhuliyâ èangka' panyakèddhâ, dhuliyâ èpasèhat polè tor barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Èngghi sè pagghun tantona. Karna ta' bhâkal mangghi'i tobuk, tor ta' bhâkal bâdâ rè-marè, ta' bhâkal bâdâ tok-totok, tor jhughân tok-katok. Manabi Qauliyah 371, sesuai kalabân frekuensinya, tiga hal sè èajhâkaghi, tujuh tujuan, satu sè ètojjhu. Sè èajhâkaghi dhâri sè tello', partama, ngèrèng sadhâjâna jhâ' ghâ'-pegghâ' adzikkir dâ' ka Allah, lèbât lèsan otabâna lèbât atè, kalabân ta' pegghâ'na salalu bân salalu mabânnya' adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ampon la sanget, sanget lerres tantona. Sè manabi bâdâ kalerressan, kabhendherran, sanget lerres, sanget bhendher. Manabi pasèra orèng-orèng sè mukmin, pasèra-pasèra orèng-orèng mukmin, orèng sè iman, panèka jhât kodhu mabânnya' dzikkirra. Sopajâ'â bisa ngarassa'aghi kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman mon mangghi'i damai, mangghi'i tennang, mangghi'i tuma'ninah, mangghi'i, ya, samacemma la kakhusyu'an, mangghi'i kaamanan, kalabân enga' tor nyambhung ta' pegghâ' dzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan bânnè ta' ajâgâ iman kalabân ngalakonè parènta-parèntana Allah, ajhâuwi larangan-larangan Allah. Panèka jhughân bâgiyân daripada kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ iman. Karna manabi kaulâ bân panjhennengngan nèka orèng-orèng sè iman tatapè ta' atoro', ta' alako dâ' ka sè èparènta Allah, ta' atinggal ka sè èlarang Allah, ghi' imanna nèka ngobâtèrè, ma'. Imanna nèka ngobâtèrè. Imanna nèka ngobâtèrè. Ngobâtèrè. Sè jelas ngobâtèrè. Dâ' katèbâna nèng è akhèr hayaddhâ, akhèr kaodi'na, iman nèka ta' kaghibâ. Iman itu tidak kebawa. Angghep la cècèr imanna. Maaf èngghi untuk pendengar manabi bâdâ suara-suara bising seperti kadhi sepeda motor, monyèna orèng ngesson. Wong nyamana nèng ruangan sè terbuka nèka. Cuma torè du'aaghi mandhâr Qauliyah 371 nèka ghâdhuwânna ruang khusus sè keddhâp suara. Jhâreng kèng ta' onèng ongghuna, kèng ta' onèng dâ' remma carana aghâbây ruangan sè keddhâp suara, ro kèng ta' onèng. Atanya'a dâ' ka sè onèng. Bâdâ, ma'. Kèng ghi' ta' sempat sanèka. Dhâddhi mon bâdâ ca-kanca sè onèng carana kadhi napa bikin ruangan kedap suara, la kaparèngè reseppa kaulâ. Kaparèngè reseppa, WA-aghi ka kaulâ. Supaya lekkas kuliah 371 nèka aman dâri suara-suara sè ta' saè nèka. Jhâ' maso' nèka ka risip, sound, kasa'an sound, kasa'an apa, kasa'an. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Lebbi-lebbi kaulâ bân panjhennengngan sè lako ghi-mangghi sala, sè lako ghi-mangghi kalèro. Ghi' nyamana la kennengnga kasala'an ta' ghi. Wong nyamana la abâ' kennengnga kasala'an. Coma mon abâ' la koca' kennengnga kasala'an, bânnè atorot abâ' panèka kodhu dhâddhi orèng sè asala, bhunten. Abâ' mon lakar jhât onèng tao jhâ' tempat kasala'an, kita tetep berusaha. Jhâreng Kanjeng Nabi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, panèka bânnè adhinggâlâ tor atorotta ommat makè sala ta' arapa, bhunten, makè adusa ta' arapa. Oh, bhunten. Justru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampon èngghi la ngaonèngè bahwa kabâdâ'ân daripada ommat-ommat panèka sadhâjâ ta' kèra lopot dâri kaloppa'an, ta' kèra lopot dâri kadusaan, kasala'an. Justru Kanjeng Nabi berjuang sopajâ ommat èngghi nèka ta' terpengaruh kalabân kabâdâ'ânna nèka. Ta' terpengaruh kalabân kabâdâ'ânna. Ommat sopajâ ta' terpengaruh kalabân kabâdâ'ânna. Sopajâ ommat ta' terpengaruh kalabân kabâdâ'ânna sè ghâmpang loppa, sè ghâmpang sala. Yâ, yâ. Ghâmpang loppa, ghâmpang sala, ghâmpang lopot. Nah, dhing la napa, Ma'? Dhing la èsarè penyebab-penyebab itu. Dhing la sarè penyebab-penyebab dâri ka'emma kaulâ bân panjhennengngan dâtengnga ghâmpang loppa, dâtengnga ghâmpang sala. Èngghi nèka cedhâ' polè, karna kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman, sè èpakon sareng Allah bânnya' adzikir, bânnya' enga' ka Allah, ternyata pas ta' enga' ka Allah. Sè ma' ta' enga' ka Allah, yâ rèya ghi pon onèng kabbhi, Ma'. Sè ta' ma' enga' ka Allah, èngghi nèka ghi dhunnya nèka, Ma'. Sè ghâmpang ta' ma' enga' ka Allah nèka dhunnya, dhunnya nèka. Mangkana mon orèng-orèng sè la pojhur ollè ridhâna Pangèran, napa polè koca' maso' ka sowarghâ, la ta' terro polè abâli dâ' dhunnya nèka, Ma'. Ta' terro polè abâli dâ' dhunnya. Saka'ènto jhughân orèng sè bâdâ neng alam barzakh, orèng sè bâdâ è alam kobhur, sè la èpasenneng sareng Ghustè Allah è alam kobhur. Sè la pon napa èngghi kanè'matan-kanè'matan sowarghâ ampon la èpapeddhâng neng è kobhur. Orèng kobhur nèka ampon la ta' nèngalè ka dhunnya polè nèka, la ta' terro bâli dâ' dhunnya nèka. Ta' terro bâli dâ' dhunnya. Kaulâ pas enga' ka sèttong riwayat ghi, Ma'. Enga' ka sèttong riwayat. È sa'atta saamponna Nabbhi Adam panèka bân Ummina Hawa nèka èpatoron ka bhumè. Nabbhi Adam sampon èpatoron sareng rajina, Nabbhi Adam sareng rajina. Èbhu bapa', bapa' èbhu kaulâ bân panjhennengngan. Èpatoron dâri sowarghâ dâ' ka bhumè. Ca'èpon, "Wajada rihad dunya wa faqada raihatal jannah, ghusyiya 'alaiha arba'ina sabaha." Nabbhi Adam bân Ummina Hawa saamponna èpatoron dâ' ka dhunnya, èpatoron ka bhumè nèka, keduanya nèka pas mangghi'i bâuna dhunnya. Sè ka'dimma mon bâuna dhunnya panèka sangat menyengat katèmbhâng daripada ro'omma sowarghâ. Nah, kan mereka berdua nèka kan ghi' bu toron dâri sowarghâ, ma'. Keluar dâri sowarghâ, èsabâ' neng è bhumè. Dhing dâpa' ka bhumè, ngèdhing bâuna dhunnya bân èlang napa? Ya, ro'omma-ro'omma sowarghâ. Ro'omma sowarghâ èlang, sè dâteng bâuna dhunnya. Ghusyiya 'alaiha arba'ina shabaha. Allah. Ghusyiya 'alaihima, bagi maaf. Ghusyiya 'alaihima arba'ina shabaha. Sè ka'dimma tan-tarètan sadhâjâ, ternyata Nabi Adam bân Ummina Hawa nèka kalènger, tarètan. Kalènger, ngèdhing bâuna dhunnya nèka kalènger. Sanapa jam, bânnè jaman, arba'ina shabahan. 40 arè. Ya Allah. Nabi Adam dâri senneng menikmati kadhi napa ro'omma sowarghâ, èpatoron sareng Allah dâ' ka bhumè, dhing dâpa' ka bhumè, pas mèreng, pas mencium bau-bau dhunnya nèka lho, nyium bâuna dhunnya nèka. Nabi Adam sareng rajina Ummina Hawa nèka kalènger 40 arè, ma'. Kalènger 40 arè. Sabhâligghâ kaulâ bân panjhennengngan, mon ta' ngèdhing bâuna dhunnya, justru kalènger. Pan-saponapan taon. Naudzubillah. Lah nèka berarti kaodi'ân dhunnya panèka menjadikan kita kalènger. Kaodi'ân dhunnya nèka nyambi kaulâ bân panjhennengngan semaput, ya. Dhâddhi orèng sè bânnya' narèma kaindahan-kaindahan dhunnya, semaput, kalènger kalabân dhunnya nèka, ka'dinto sè bisa ngaloppa'aghi, sè bisa jhâu, sè bisa pas ta' enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhing la ta' enga' ka Allah, abâ' sè jhât lakar kennengnganna rowa bâdâ loppa, bâdâ lopot, ilako pa' loppa malolo, ma'. Loppa'an malolo, lopotan malolo, loppa'an malolo. Loppa mon loppa sè ngakan ta' pa-apa, ma'. Mon loppa sè adhâ'âr ta' pa-apa. Loppa sè aroko'an, loppa sè ngènom kopi, ta' pa-apa. Nè, tako' loppa sè abhâjângnga rowa. Tako' loppa sè abhâjângnga, tako' loppa sè adzikirra, tako' loppa sè awiridda, tako' loppa sè maca Qur'an, tako' loppa sè maca shalawat, tako' loppa, tako' loppa, tako' loppa, tako' loppa. Loppa dâri sadhâjâna hal-hal sè bhâghus, loppa sadhâjâna dâri hal-hal sè saè. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mangkana èngghi Qauliyah 371 ghâbây dâ'-kadâ' nèka, ma'. Ghâbây jâ-kajâghân dâ'-kadâ' karna nèka. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dzikir sè abhâkta dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan nambâi kaodi'ân sè sajân tamba terrang, nambâi kaodi'ân sè sajân tamba nèngalènè, lebbi-lebbi nèngalènè kaulâ bhender ka sè hak, nèngalènè kaulâ bhender dâ' ka sè hak, nèngalènè kaulâ bân panjhennengngan bhender dâ' ka sè batil. Arinal haqqa haqqa, wa arinal batila batila. Moghâ-moghâ dâ' ka sè hak èparèngana kellar alakowaghi, moghâ-moghâ dâ' ka sè batil èparèngana kellar adhingghâllaghi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ajhâghân polè pagghun ta' bâ-obâ. Ajhâghân pagghun ta' bâ-obâ. Tor ta' ghellem bâdâ tobâng, ta' ghellem bâdâ lèrèn, ta' peddheng bâdâ ambu. Terros, èajhâk polè ka sè nomer duwâ', torè kaulâ bân panjhennengngan paongghuwân, paserius, paserius, paongghuwân asokkor dâ' ka Allah. Maksoddhâ èngghi dâ' napa sè ongghu asokkor? Ghânèka, mon la kaulâ bân panjhennengngan kèngèng nè'mat, Bânnè emmon. Ghi, manossa nèka ta' andi' emmon ongghuna. È dimma bâdâ emmon, emmon ollè nè'mat, emmon ollè nè'mat. È dimma usaha ngangghuy emmon. Nèka ghun coma bhâsana, coma bhâsana sè ghâmpang kacolo' rowa. Iyâ, masthèna manossa sè enjâ' ta' lopot dâri nè'mat Allah, ma' ghi' mon-emmon, mon-emmon polè. Mon bakal-bakal polè, akan-akan polè, tadâ', tidak ada kata akan. Selalu kaulâ bân panjhennengngan nèka èsalèmodhi, èlipudhi, ta' lopot dâri kanè'matan-kanè'matan Allah. Dhâddhi, dâri nè'mat sè bâdâ nèka, maksodda ghi, dâri nè'mat sè la dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan, ghi torè atè kaulâ bân panjhennengngan nèka pa' andi' pangakowan sè serius, pa' andi' pangakowan sè nyata maksod. Kadhi ponapa manabi nè'mat bân sè adu'um panèka tadâ' laèn kajhâbhâna Ghustè Allah. Ya, maksodda ya, walaupun tettep kalabân sabâb mon tekkana nè'mat nèka karna usahana kaulâ bân panjhennengngan, ya jhâ' kowa-kowaghi usahana. Usahana jhâ' kowa-kowaghi. Usahana jhâ' kowa-kowaghi. Usahana jhâ' kowa-kowaghi. Wo, mon ta' kèng lako. Wo, mon ta' kèng ollèna pello konèng engko'. Wo, jhâ' ko-lako. Dârâ mangghi, èngghi sokkor, marè serius, no. Malè dhâddhi pernyataan ongghu bahwa akowan neng dâlem atè panèka betul-betul nè'mat sè abâdhi Allah, nè'mat sè mambâghi Allah, nè'mat sè adu'um Allah, nè'mat sè maghi Allah, nè'mat sè maghi Allah, nè'mat sè adu'um Allah, tor napa? Nè'mat panèka sè abâdhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, tu jhâ' pas, jhâ' pas, jhâ' pas teng-mapetteng ngoca', "Wo, mon ta' kèng engko', mon ta' kèng rajâna lako, la bânnè, bah, pang-ghâmpang, bah, nemmo, bah." Èngghi, rèng sadhâjâna sampèyan sè èpasapanèka jhughân Allah, ma'. Sampèyan sè èpasapanèka, dhu sapa sè masapanèka sampèyan? Ta' pagghun Allah. Usahana sampèyan kellar usaha. Usahana berpikir kalabân urusan dhâghângnga, kalabân urusan dhâghângnga. Sapa sè berri' pèkkèran? Kodhu kabbhi kembali ka Allah. Tandhâna jembhâr bhungana atèna, ngadhebbhâ loros teppa' tojjhuwânna, dâ' ka parènta alakowaghina, dâ' sè ècegghâ ajhâuwaghina. Tandhâna jembhâr bhungana atèna, ngadhebbhâ loros teppa' tojjhuwânna, dâ' ka parènta alakowaghina, dâ' sè ècegghâ ajhâuwaghina. Bismillahi maulana ibtadaina, wa nahmaduhu ala na'ma'u fina, tawassalna bihi fi kulli amrin, ghiyathil khalqi rabbil alamina. Pètotor bhâghus sanggup narèmana. Mon èlè-bâlâi jhâ' nga-cangnga'. Mon èlè-bâlâi jhâ' acangnga'. Pètotor bhâghus, dhâbu-dhâbu bhâghus sanggup narèmana. Karana manfaat sè èrebbhu'na, sè pas ngontongngaghi dâlem dhunnyana, arebbhân ollè tèra' dhi-budhina. Pètotor bhâghus, la-bâlâ bhâghus, nasèhat bhâghus, bulângan bhâghus, pangajiyân bhâghus, sanggup narèmana. Karena manfaat sè èrebbhu'na, sè pas ngontongngaghi dâlem dhunnyana, arebbhân ollè tèra' pongkasna. Bismillahi maulana ibtadaina, wa nahmaduhu ala na'ma'u fina, tawassalna bihi fi kulli amrin, ghiyathil khalqi rabbil alamina. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ngèrèng sadhâjâ paongghu asokkor, paongghu asokkor. Salaènna kaulâ bân panjhennengngan dâlem kaongghu'ânna tor kaseriusanna asokkor, nèka bânnè ghun coma ngalèrèkaghi, ngabâssaghi tor ngoladhi matana atè, ngoladhi napa, pamandhânganna atè nèka, panglihatanna atè nèka. Manabi sadhâjâna dâri Allah, sè nyèpta Allah, sè adu'um Allah. Jhughân kaulâ bân panjhennengngan sè dhâddhi tokang tarèmana nèka. Dâ' remma kita selaku tokang tarèma? Ya parida. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan tugassa rida. Kan bhuto ridhâna Allah. Sampèyan bhuto ridhâna Allah. Èngghi, ya kodhu parida ka rèng-parèng Allah ka sami. Parida. Dhâddhi, kasè pokon lancar nyata Allah Ta'ala ta' kèra bhâkal padâ, ma'. Ta' kèra bhâkal padâ Allah Ta'ala aberri' kabâgi'ânna, kadu'umna bâng-sèbângnga kaulâ bân panjhennengngan. Ghi bâdâ sè soghi, bâdâ sè soghi, bâdâ sè laèp. Ghi bâdâ sè soghi, bâdâ sè ta' laèp. Sedheng-sedheng, ma'. Dhâddhi, sabâdâna kodhu padâ narèma nèka, sè soghi kodhu narèma kèya. Karna mon orèng soghi mon ta' narèma, ma', andi' artè mon tadâ' karidaan narèma nè'mat Allah. Bâh. Bânnya' orèng-orèng soghi nèka, ma', bânnè justru sajân tamba bânnya' artana, sajân tamba sokkor, bhunten. Sajân tamba nè'matta, sajân tamba kakayaanna, sajân tamba kasoghina, artana sajân atompo', sajân jhâu dâri Allah. Bânnya' nèka. Yâ, èngghi nèka kalèrona abâ' maca arti daripada kata sokkor nèka. Kalèrona abâ' ngartè'è kata sokkor nèka. Kalèro. Dhâddhi, bilâ abâ'na narèma nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ajembhârin, buru apangrasa jhâ' mon rowa nè'mat. Dhing la nè'mat dâteng ka abâ'na, aropa'aghi nè'mat sè ta' ngabhungaèn, sè ta' ngajembhârin, bahkan justru madâteng kaberrâ'ân dâ' ka abâ'. Èangghep mon panèka bânnè nè'mat. Nè'mat nèka ta' kodhu sè man-nyaman, ma'. Nè'mat nèka ta' kodhu sè man-nyaman. Conto saos, kaulâ bân panjhennengngan èberri'i nè'mat kakowadhân bisa asholat. Èberri'i nè'mat kakowadhân bisa ngrafallaghi, ngafallaghi, ngatammaghi Al-Qur'an. Èberri'i nè'mat sareng Ghustè Allah, kaulâ bân panjhennengngan èpakenceng asholat sunnat la malolo. Èberri'i nè'mat sareng, kan bhârâng sè ta' nyaman, ta' nyaman, yâ kan? Mangkana abâ' nèka jhâ' sampè', jhâ' bur-lebur biyasa, jhâ' bur-lebur, jhâ' sabiyasa'aghi nyarè kasennengngan-kasennengngan sè èlarang Allah. Tako' napa, ghi? Tako' dâteng dhukana Allah mon kaulâ bân panjhennengngan ta' èpasenneng ka ponapa sè èkasennengngè Allah. Kan bahayana bâdâ neng kènto, ma'. Dhâddhi, mon ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." In kafartum nèka orèng-orèng sè kufur nè'mat nèka itu pastè bâdâ, ampon. Mangkana Allah adhâbu, "Dhemmi yektèna lamon kufur dhibi'en bâng kabbhi, dhemmi yektèna," berarti Kakufuran kita orèng-orèng mukmin, kakufuran kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman, kakufuran kaulâ bân panjhennengngan panèka orèng-orèng sè Islam. Andi' artè? Ta' asokkor, ta' teppa'na sokkor, ta' ongghuna asokkor kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Ghi kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè iman, orèng-orèng sè Islam. Nèka termasuk bagian daripada dhukana Allah. Mangkana jhâ' biyasa abâ' èpasenneng, jhâ' biyasa abâ' èpasenneng, jhâ' biyasa abâ' èpalebur, jhâ' biyasa abâ' èpatuma'nina karena hal-hal sè diharamkan, karena hal-hal sè batil. Wong jhât bânnya' engko' ma' senneng karena kamaksiatan, senneng karena mungkar, senneng karena durhaka, senneng karena dhusa. Maksudnya bânnya' manossa nèka, abâ' nèka kalabân dhusana nèka senneng, kalabân dhusana nèka jembhâr, kalabân dhusana, kalabân pa-apa sè èharammaghi Allah. Abâ' nèka bhunga, abâ' nèka senneng. Dhu, nyo'on jhâu nèka, ma'. Karena apa? Karena kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ta' èparèngè kasennengngan kaangghuy alakowaghi napa sè èparènta Allah. Mon la tadâ' kasennengngan, ya, memang sulit, memang sulit nyarè kasennengngan alakowaghi parèntana Allah. Sulit. Malarat. Andi' artè, usaha betul-betul kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng-orèng sè semma' dâ' ka Ghustè Allah. Jhâlânaghi. Sabbhâr, sabbhâr. Sabbhâr berusaha, sabbhâr tetep berusaha, jhâ' putus asa. Sabbhâr tetep berusaha, jhâ' putus asa. Sabbhâr. Ongghu sè mangghi abhâjâng nyaman, sè mangghi abhâjâng nyaman, sè mangghi asolat, sè mangghi asolat saè, saè fardhu atabâna sunnah, sè mangghi maos Al-Qur'an senneng. Tanya'aghi ka breaker-breaker nèka. Pola onèng kabbhi. Kamenyaman maos, kamenyaman maca Al-Qur'an bân ngebreak. Itulah. Nèka sèttong conto. Dhâddhi, mon nyamanan ngebreak, ta' nyamanan maca Qur'an, berarti nèng è dhâlem abâ' nèka ampon la bâdâ. Sering-sering menikmati hal-hal yang diharamkan. Sering-sering menikmati hal-hal yang diharamkan, pada akhirnya saamponna mangghi hal-hal yang membawa kenikmatan, yang membawa keberkahan, yang membawa keberuntungan. Panèka mau melakukannya itu berat, ngalakowaghina ro berrâ'. Kaulâ caca nga' nèka, nèka bânnè pon la kabiris, bânnè pon la kala bhendher. Tolong, tolong, tolong. Kaulâ acaca kadhâ' nèka, bânnè kaulâ pon dhâddhi rèng biris, bânnè orèng dhâddhi rèng bhendher. Nèka padâ kaulâ bân sampèyan sami-sami salèng tolong torè usaha'aghi. Kadhi napa? Kita kaulâ bân panjhennengngan kalabân kasatowanna nèka sè bisa tetep salèng bisa membantu. Mon kaulâ nèngalènè hak mau mengarahkan ka sadhâjâna untuk jadi yang melakukan hak, sabhâligghâ jhughân èngghi. Mon kaulâ bân panjhennengngan èpangghi'i, mon kaulâ pribadi èpangghi'i, korang ajhâlânnaghi dâ' ka sè hak, tolong kaulâ bân panjhennengngan padâ salèng paènga'è. Ma' kaulâ bânnè acaca nga' nèka bânnè kèng polana la kabhendher, ma'. Pa-arepan padâ ausaha, ya. Ta' iyâ, ker. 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 Breaker. Napa polè mangkèn pon caranya ngebreak pon la sajân dipermudah. Permudah, mon ghi' zaman ngadâ'. Kaulâ dhimèn ngebreak molaè taon 90. Molaè taon 89. Kaulâ dhâddhi breaker nèka, Ma'. Kaulâ nèka dhâddhi, kaulâ dhâddhi breaker nèka molaè 89. Ghun lastarè kalowarga, 89, kaulâ dhâddhi breaker, empon. Maso' ka dunia breaker maksudnya. Ya ampon, Masya Allah. Èrasaè dhibi', Ma', èrasaè dhibi'. Marè la, marè la, marè. Èrasaè dhibi'. Jhât abingungaghi, jhât ngotorè, jhât abingungaghi bân ngotorè. Mè' bisa? Iyâ, karena kelepas kendali, Ma'. Ponapan mon kita tetep kontrol, tetep bagus kita mengendalikan. Jadi bânnè orèng ta' ollè acaca. Kaulâ, acaca nèka bebas, Ma'. Mangkana colo' dhâggi' napa kèng mon ta' ghibâ acaca. Cuma kontrol. Cacanya itu seperti apa, bahasanya itu seperti apa, bicaranya itu seperti apa. Kan kita punya agama, aturan agama kan ngator nèng kènto, ghuna. Bebas acaca, bebas. Mangkana ca'èpon dhâbuna Malaèkat Jibril dâ' ka Rasulillah. Dhâbuna Malaèkat Jibril dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa dhâbuna Malaèkat Jibril? "I'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun bihi. I'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun bihi." Lakonè Muhammad napa sè èkasenneng sampèyan pon. Lakonè Muhammad napa sè èkasuka sampèyan. Ma syi'ta. Napa sè èkakarep sampèyan, lakonè. Kan kita bebas, kan? Model kan Kanjeng Nabi Muhammad dibebaskan. Kalabân ponapa sè èdhâbuwâghi Malaèkat Jibril, "Muhammad, sampèyan lakon apa bhâi, atorè. Coma sampèyan kodhu enga', fa innaka majziyun bihi." Bahwa sadhâjâna dâri ponapa sè èkaamal sampèyan pasti akan dibalas. Pasti ada pembalasan. Pasti bhâkal èjaza. Pasti bhâkal èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Mon lakona sampèyan nèka èngghi bhâghus, Allah bhâkal malessa bhâghus. Mon lakona sampèyan nèka jhubâ', Allah bhâkal malessa jhubâ'. Dhâddhi kontrol kaulâ bân panjhennengngan èngghi ento. Kontrol kaulâ bân èngghi ento. Tiga, ca-kanca ngebrek, ya. Apa polè mangkèn pon la dipermudah, ma'. Tanga' dhimèn. Dhimèn nèka ngebrek, masya Allah, salaèn dhika ghi' pesawat ta' pas pangghâmpang mellè pesawat nè, ma'. Kontek ta' pas pangghâmpang, nga' mangkèn, mangkèn, insya Allah. Sè rèng 200.000 mangkèn ampon la bisa tek-kontekan. Lambâ' dimma andi' sè 200.000? Zaman lambâ' 200.000 sè jhât malarat. Zaman lambâ' sè jhât lakar 200.000 malarat. Andi' sè 200.000 malarat? Jhughân tadâ' sè arghâ sè 200.000 panèka. 200.000 pas bhâghus maksudnya. Wong mangkèn nèka, buh, masya Allah. Ghân RPO napa, ma'? Ghân RPO bhâi, radio pancar ulang saos nèng è dâlem orari nèki. Nèng è dâlem, maksudnya nèng è dâlem 2 meteran maksudnya. Baik yang orari atau yang rapi tentunya. RPO-nya nèka saporapa RPO, jhâ' lambâ' nè zaman ngadâ' nèki malarat rèng andi' RPO nèka, ma'. Mangkèn orèng Gunung Na'nong bâto kalèthak. A-RPO-an, ma'. Gunung Na'nong bâto kalèthak. A-RPO-an. Kan berarti jhât abâ'na siap untuk berbicara. Tidak untuk membaca Al-Qur'an. Sè abâ'na dhibi' jhât siap. Kalabân RPO itu, mon kaangghuy acaca malolo. Ghi buktèna ghi, ma'. Bâdâ RPO. Kadhâng-kadhâng sabâgiyân nèka aghâbây kèya RPO. Aghâbây polè RPO, aghâbây polè RPO. Dhâri ka'dinto tanda saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' parapa jhâ' rèng bebas. Wong frekuensi nèka dhina Allah. Alam sè ta' kapangghiyân matè nèka dhina Allah. Udara nèka dhina Allah. Èncan sè ngangghuy, la. Èncan sè ngangghuy. Cuma kalau ada perizinannya, dilindungi oleh pemerintah, tentu bisaos kaulâ bân panjhennengngan harus mengikuti nèka. Nah, peraturan-peraturan sè bâdâ nèka tanto bisaos. Kalau frekuensi, kalau udara nèka memang milik Allah, tapi pemerintah sè ajâgâ, pemerintah sè melindungi, umpamana. Ya, dâ' carana nèka. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma, Ker? Bhender ya, Ker, ya? Ker. Bhender ya, kan? Dhika kalabân abâ' èpangaroè senneng acaca, arapa ma' pas acaca arè dhâddhi senneng? Ma' pon dhing maca Qur'an ma' pas lèya'. Dhing maca Qur'an ma' pas lèya'. Boh, cè' pon pasèra dhing kaulâ ta' maca Qur'an? Bânnè kaulâ nyangka sampèyan bânnè tokang maca Qur'an, Ka'. Lè', kaulâ bânnè nyangka sampèyan ta' maca'an Qur'an, bhunten. Napa polè sampèyan ta' maca ongghu, ghi? Napa polè sampèyan cè' ta' toman maca'an ongghu, ghi? Kaulâ ta' kanyangka sampèyan, mon sampèyan ta' toman maca'an Qur'an, bhunten. Kèng ghun coma mon èbhândhing kalabân kanikmatan sè rèng padâ ngalamin, nggak padâ ngalamin. Mangkana parlo èkabâlâ, karna abâ' sè lebbi pangalaman, parlo èkabâlâ bahwa karogiyan-karogiyan sè èpangghi karena lepas kita berbicara tanpa pembicaraan yang baik, Qur'an sampè' ètinggalaghi, karogiyan, Ma', karogiyan, Ma'. Ya, Bang Raja rè, la tao rassan rè. La tao rassan ampon. Mangkana ghi' kaulâ sè lebbi tao ngalamin, ghi' kaulâ nèka abâlâ'â. Kadhi ponapa? Penyebab-penyebab sè korang saè karena akibat terlalu banyak berbicara. Di berbicara la èyatorè. Dan ini tan-tarètan sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sakalèyan aghi', jhâ' biyasa abâ' èpalebur senneng. Nah, jhâ' biyasa abâ' èpasennengngan, ghi. Jhâ' biyasa abâ' èpasennengngan, èpaleburan, biyasa menikmati kesennangan-kesennangan yang diharamkan. Arapa? Karena bisa-bisa kaulâ bân panjhennengngan bhâkal andi'â rassa berrâ', males, lesso, sengka ngalakowaghina hal-hal yang dihalalkan. Nah, ghânèka. Pas sampè' lesso sè maca Qur'an. Masa èngghi kè? Mon maca Qur'an lesso karena acaca malolo neng frekuensi atau acaca malolo neng dârât. Èngghi neng acaca nèka ta' pas kodhu neng frekuensi, ma' neng dârât bânnya' kèya acaca. Kèng coma karena frekuensi nèka jhât kennengnganna caca. Tantona èngghi nandhângnga ta' kèra kanalè'è, ma'. Ajogèdhâ ta' kèra kanalè'èn. Athèkèdhâ karena ta' kanalè'èn. Jelas ghi, tantona berbicara sè diutamakan. Masa èngghi, ma'? Mon bânnya' ngebrek pas ta' senneng maca Qur'an, ta' senneng os-maosan, os-maosan bhâghus. Ghi tergantung can dhâbuna, ma'. Tergantung can dhâbuna. Maksodda tergantung can apa sè èkadhâbu, tergantung pon jhughân enca'an bâkto-bâkto angghuyânna adhâbu. Mon to bâkto solat ghi' aca-caca, rib-morib ghi' aca-caca. Kan bânnè bâktona nèka ampon, ma'. Ghâllu, pan. Maghrib sakonjhâ ma' bâkto sakejjhâ' è antara maghrib bân isya, pas ghi' kennengnganna acaca. Kan ta' lajâk, Ustaz, nèka. Kita selaku orang Islam bân orang sè iman, kan ngonèngè. Jhâ' mon abâ' rèng iman, rèng Islam, abâliyâ ka sapa, kan, nèka. Mè' pola, è ka'dinto bâdâ bâkto sè sakejjhâ' Allah mabânnya' matoron rahmat sè tor kabellasna neng bâkto nèka, iyâ kesempatan lah untuk kita berbicara, tinggalkan ghâllu. Maksudnya istirahat mèka kala' buwâng ka tasè' lu. Istirahat mèka kala', dâmma, Pak, buwâng ka tasè' lu. Buwâng ka tasè' lu, buwâng ka tasè' laju istirahat mèka. Ngadhebbhin Allah, ngadhep ka Allah, lèbât bâkto sè molja, bâkto sè bânnya' rahmat Allah, dâri maghrib ka isya nèka. Dhâggi' teng dâri bâ' ka isya, marè salat isya, tambâi berjamaah isya, marè sajân tambâ sekken, pamangkat ka tasè'. Dâmma, sarè, istirahat mèka sè buwâng ka tasè'. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhing la setiap Qauliyah 371 è mola'na du'a sè ta' bu-ambu èbâca. Allahummarzuqna khairas sabah, ya Allah. Parèngè dhân kaulâ, ya Allah, bhâghussa ghu-lagghu. Wa khairal masa, bân bhâghussa lem-malem. Mon hudur, ya padâ, Ma'. Wong lèrèng mèkol perrèng rè. Lèrèng mèkol perrèng. Èpèkol bungkèlla, èpèkol koncon, kan tengnga'na noro' pagghun. Yang bâdâ rèng atanya ka kaulâ lambâ'. Ghi, ya. Apa? Ma', du'a nèko èpènta ghu-lagghu bhâghussa. Terros? Ghi lem-malem polè sè èpènta bhâghussa. Terros? Mon yang sènga' ma' ta' èpènta ko'. Èjâwâb bi' kaulâ. Bâ'en, kan sabâ' ghu-lagghu bân lem-malem, ma' lè pas totok saarè rè noro' kabbhi, ya, bân kaulâ. Tong kaulâ orèng mèkol perrèng. Orèng moghâr perrèng, orèng moghâr perrèng. Èpèkol koncon, èpèkol bungkèlla, kan tengnga'na noro' pagghun. Ijâ pèkol bungkèlla malolo, Ma'. Jâ' pèkol koncon malolo, ya padâ pèkol. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, setiap pagi Qauliyah 371 bilâ ampon la-molana, jhât nyo'on dâ' Allah bhâghussa ghu-lagghu bân bhâghussa lem-malem, bhâghussa saarèna maksud. Pas jhughân saèngghâ tatanan sadhâjâ bhâghussa qada, bhâghussa qadar. Dhâddhi napa sè bhâkal hokom sè ampon èparèngaghi Allah ka kaulâ? Dhâddhi hokom sè bhâghus, ngokomè bhâghus ka abâ'. Dan ngokomè bhâghus ka abâ', ya endâ'na abâ' atoro' ka hokom nèka lho. Dhâddhi mon kaulâ bân panjhennengngan nyo'on dâ' ka Allah bhâghussa qada, bhâghussa hokomma Pangèran. Hokomma Pangèran ampon la lengkap. Selama 23 taon Rasulullah nyambi Al-Qur'an, èdâtengngè Al-Qur'an, èdâpa'è Al-Qur'an. Mon Al-Qur'an panèka dhâddhi pèghânganna, dhâddhi talè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ommat. Kaontongan bân kapojhurânna. Lengkap ampon. Lengkap. Coma kaulâ bân panjhennengngan sè bânnya' kakorangan. Kadhâng-kadhâng narèmana dâ' qadha, narèmana dâ' ka hukum, hukum Allah. Kadhâng kaulâ bân panjhennengngan endâ' narèma, kadhâng kaulâ bân panjhennengngan endâ' ta' narèma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا. Ènjhâ pon la nèng Al-Qur'an, jhât pon la kaulâ bân panjhennengngan bâdâ, ma'. Kelompok kaulâ bân panjhennengngan pon la bâdâ. Kita bâdâ nèng kelompok yang mana? È Qur'an nèka pon la bâdâ. Kaulâ bân panjhennengngan akelompok ka sè ka'emma'an. Kita manossa mon dibagikan jadi tiga kelompok. Mon kaulâ bân panjhennengngan narèmana dâ' ka Al-Qur'an, sè terpilih kita umat, karena kaulâ bân panjhennengngan èpèlè sareng Allah kaangghuy narèma Al-Qur'an. Kaulâ bân panjhennengngan narèmana Al-Qur'an nèka sabâdâna manossa, muslimin, mukminin nèka ampon la dibagi sareng Allah kalabân bagian, bâdâ bagian tello'. Iyâ ta' onèng kaulâ bân sampèyan bâdâ è bagian sè bun kamma nè. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng, mon kaulâ bân sampèyan bâdâ è bagian sè bun kamma. Al-Qur'an menyatakan, Allah adhâbuwâghi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا." ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه. Nèka nomer sèttong. ومنهم مقتصد. Nèka nomer dua. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. Dhâddhi kita kaulâ bân panjhennengngan umat Muhammad sè narèma Al-Qur'an nèka, setelah Al-Qur'an dâpa' ka kaulâ bân panjhennengngan, paddhâng mon umat nèka pas jhât pas akalompo' ongghu, ma'. Bâdâ sè maca'an Qur'an malolo. Bâdâ sè acaca malolo. Iyâ bâdâ nèka, jhât. Nèka pangartèyan lagi. Pertama, pasèra sè akalompo' ka sè pertama? فمنهم ظالم لنفسه. Bâdâ orèng narèma Qur'an, tapè ternyata abâ'na tettep aghâbâyân dhâlim, aghâbâyân kaniaja ka abâ'na dhibi'. Padahal Al-Qur'an la bâdâ. Dâmèyan Al-Qur'an. Jhâ' ghâbâyân kaniaja. Jhâ' ghâbâyân kaniaja. Jhâ' ghâbâyân kaniaja. Jhâ' ghâbâyân sala. Jhâ' ghâbâyân kalèro. Jhâ' ghâbâyân dhusa. Ca'na Al-Qur'an. Tapè ternyata bi' kelompok nèka Al-Qur'an nèka ta' patè kaoladhân. فمنهم ظالم لنفسه, ternyata Al-Qur'an setelah sampai, ternyata orang mereka-mereka nèka, kelompok nèka, tetep bikin zalim kepada dirinya sendiri. Andi' artè aghâbây kasala'an malolo, aghâbây kakalèrowan. Dhâddhi bilâ èbhâng-tèmbhâng, ghi, ma', amalla orèng-orèng sè zalim li nafsi nèka, èbhâng-tèmbhâng antara bhâghus bân jhubâ'na, ternyata abânnya'an jhubâ'na, abânnya'an jhubâ'na. Disebut sè zalimun li nafsi nèka, فمنهم ظالم لنفسه, ca'na Al-Qur'an, iyâ bânnya'. Napa ghi? Bânnya' è antarana abâ' mon dhing-ngèdhingngaghi, senneng dhing-ngèdhingngaghi sè haram, senneng dhing-ngèdhingngaghi sè maksiat, senneng dhing-ngèdhingngaghi sè ta' manfaat daripada yang bermanfaat, daripada yang berpahala. Dhâddhi tè-ngatè, kita breaker tè-ngatè. Pembicaraan sampèyan è ka'imma bânnya' antara pembicaraan yang positif atau yang negatif. Pembicaraan kaulâ bân panjhennengngan è ka'imma bânnya' pembicaraan yang baik atau yang kotor. Mon kèra-kèra bânnya'an ka sè kotor, ghi berarti kaulâ bân sampèyan agolong ka golongan sè zalimun li nafsi, ca'na Al-Qur'an. Ghâ-moghâ salamet. Ghâ-moghâ salamet dâri kelompok sè pertama ini, ghâ-moghâ salamet. Pabânnya' asapora. Pabânnya' asapora. Pabânnya' asapora. Jhâ' rèng ta' leppas abâ' dhiyâ, ta' salamet ta' abâ' nè, ma'. Dâri kasala'an, dâri kakalèrowan, bânnè abâ' pas èsoro dhâddhi tokang sala, ma'. Tettep kaulâ bân panjhennengngan napa? Dhâddhi berusaha kalabân ta' putus asa, nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, pabânnya' asapora dâ' ka Ghustè Allah. Model abâ' jhât nèka bâdâ, napa ghi, jhâ' rèng-orèng, jhâ' sakènga orèng napa berenang, jhâ' sakèng orèng nèka bâdâ neng è tasè' atau bâdâ neng è aèng, abâ' jhâ' lem tasellem ka aèng nèka, pon. Dhâddhi mon aèng èghâmbhârraghi dhusa, Abâ' cè' pamorila orèng lem tasellem ka dhusa. Orèng lem tasellem ka dhusa, kan bâdâ syi'iran ca' Madhurâ. Tasellem è saghârâna dhusa. Pas tètèbhâna dâ' ka manossa. Tasellem è saghârâna dhusa, pas tètèbhâna dâ' ka manossa. Nyo'on tolong dâ' ka sè kobâsa, sambi mabânnya' nyo'on sapora. Syi'iran konè rè. Syi'iran ghi' 137 lambâ'. Syi'iran ghi' 137 lambâ' nè. Sè biyasa èkasyi'ir neng 137. Samangkèn ampon la dirobah 371. Ghi' bâdâ syi'iran nèka, Pak. Tasellem è saghârâna dhusa, pas tètèbhâna dâ' ka manossa. Tasellem è saghârâna dhusa, pas tètèbhâna dâ' ka manossa. Nyo'on tolong dâ' ka sè kobâsa, sambi mabânnya' nyo'on sapora. Ya Rasulullah, ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Ya Rasulullah, ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Fabidunyaya wa akhirati, ya Rasulullah, khudh biyadi. Mateppa' tèngka jhubâ' sadhâjâ, mabersè kotoran sè è dhâdhâ. Mateppa' tèngka jhubâ' sadhâjâ, mabersè kotoran sè è dhâdhâ, alako bhâghus jâ-kajâ. Nah, sèng bhâghus pastè kodhu jâ-kajâ, Pak. Mon jhubâ' ta' osa jâ-ngajâ. Alako bhâghus è jâ-kajâ, ngarep terro bâlessan sè rajâ. Mateppa' tèngka jhubâ', adhu, kol 7, pon. Mateppa' tèngka jhubâ' sadhâjâ, mabersè kotoran sè è dhâdhâ. Alakona bhâghus è jâ-kajâ, ngarep terro bâlessan sè rajâ. Ya Rasulullah, ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Ya Rasulullah, ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi. Fabidunyaya wa akhirati, ya Rasulullah, khudh biyadi. Ajhâghân sè nomer tello', malè ghenna' nèka, makon èajhâghâ ghi' duwâ'. Padahal sè duwâ' ghi', insyaallah bisa tambâi-tambâi polè bâkto sè lagghun bân sè saterrossa. Ajhâghân sè nomer tello', torè kaulâ bân panjhennengngan, jhâr-ajhâr mabhendher, jhâr-ajhâr mateppa'. Napa? Pola tèngka lebbi-lebbi ibadah tor bhâktè dhân kaulâ dâ' ka Ghustè Allah kalabân jhâ' lopotè ngajhi, ajhâr, ngajhi, ajhâr, ngajhi, ajhâr, tor buwângè kabudhuwân, jhâ' ma'-semma' kabudhuwân. Jhâuwi orèng-orèng sè budhu, jhâ' akanca'an orèng-orèng sè budhu. Maksodda, jhâ' akanca'an orèng karna kabudhuwânna orèng nèka. Bâli, mon akanca rèng budhu, taojhât mon panèka budhu, sabisa-bisana mon abâ' andi' pangaonèngan, torè sè budhu parèngè onèng kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan tettep dhâddhi pencinta pendengar Qouliyah 371, kalabân ngarebbhâghi modhâr-modhâr kèngènga manfaat, tor kèngènga barokah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Pencinta pendengar Qouliyah 371, saka'dinto coma sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi, apangghi polè è lagghuna bâkto tetep frekuensi sè padâ. أسعدنا الله وإياكم بطاعته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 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 Wabarakatuh. Bang Kaporok, sir, Bang Sir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mara, Sir. Sandal, ya, Sir. Malah kudu tantu ada emas, Sir. Sandal. Sandal taporop. Taporop, biris, jadi. Sandal mah apa lagu taporop? Waalaikumsalam. Mara, Sir. Warahmatullahi wabarakatuh. Iyâ, ta' kèra nanto. Dinancung tas enga' jejjer, yo. Pak Jong, sandal, Pak Jong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parè andi' bâddhâna bhâko jejjer, ya. Pacung, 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 pacung. Bâddhâna bhâkona jejjer, eh. Ampon, mè' sènggu ngala'a. Oke, pas. Ih, bos, apa sè andi' soro konè'è, Pak? Ijârâ kèya. Faruk dari sini, Bang Faruk. Pesan tiga, sapa andi' bisa jejjer? Ibu anu, Pak, Sir. Bang Faruk, assalamualaikum. Bâddhâna bhâko jejjer. Lanjut, Sir. Ghulâ entara coba tengah, Sir. Ya, torè. Ini, Sir, nyerama cabbhi teka' muda, Sir. Bu, entara coba tengah, nyerama cabbhi bârâmma. Ka Tegal kan coba tengah, Sir. Oh, ka Tegal, lu, ca'èpon kaulâ mè' mangkat ongghu ka Yuba Tengah. Lakona pon bâlângkon santo, Sir. Lanjut, Sir. Bang Faruk, assalamualaikum, Bang Faruk. Moga sobung napa, amin. Aksan sagar. Aksan kerja. Halo, halo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Pak? Abdhina ka'dinto bungkonèng, ka'dinto kanti. Ajunan bungkonèng, ma' bâdâ angèn sè konèng, ngangghuy anten bâbâ pola kanti. Punten ka'dinto, tep-tep anten attas ka'dinto. Kadhi ponapa? Ta' samè sareng ri'-bâri'na ka'dinto kanti. Palèng konektor kènè bâdâ ngasowat sakonè'. Polana kadhân ghulâ nèka rata dâ'-dâjâ. Padâ tèngkina ka'dinto ghi' bâdâ angènna ganti. Èngghi, manabi ta' samè sareng ri'-bâri'na mungkin kabâdâ'ân caca ka'dinto ampon cellep. Abdhina ka'dinto jemor bhâko, nyo'on du'a saos dâ' ajunan ka'dinto kanti. Oh, èngghi, èngghi, moghâ-moghâ èparèngana ngaollè obâng, paju ngaollè obâng sè barokah. Ollè barokana pendengaran pangajiân sè ghellâ' mola nèka dhâr barokah. Dhâri papajuwâ mon ghun larang nèka ta' parlo. Barokah sè penting ka'dinto. Barokah nèka penting ka'dinto. Ollè rezeki sè barokah, kan, Dik? Barokah satu putaran. Èngghi, namong jhâ' ka'dinto. Èngghi, ropaèpon ka'dinto bânnya' è bingkèng ajunan. Mangkana mènta ka al-barokah. Saos ka'dinto, bengkona ka'dinto, monitor ghântè. Èngghi, èngghi. Jadi, kalau butuh ka Bang Barok tadâ' nèng adikal tao, nah. Abdhina mau turun, ka'dinto. Nah, kèya kompoy nèka, no. Kèya kompoy nèka madrasah. Lanjut, Bang Koneng. Saporana, saporana, moghâ-moghâ pangajiân sè ghellâ' mon la ka'dinto ngèbâ barokah, manfaat, ngèbâ kasalameddhân dâ' dhân kaulâ sareng sè mendengarkan daerah masyarakat ghân ka'emma dhugâna. Ka'dinto Bung Koneng langsung abdhina toronna. Assalamualaikum, cariyo. Putaran al-barokah. Warahmatullah. Mon dinna al-barokah rajâ. Al-barokah satu putaran. Èngghi, atorè, atorè, atorè. Kadhi ponapa? Mas Madun, Mas Madun, kabar? Kamereng, kamereng bâdâ ma' sakè' ngara teptep ghi'. Jâ' sè ghulâ. Marèna mè' sempat nyongop ghulâ. Ka'dinto, èngghi. Èngghi tadâ' kabhâr ghi' ètelpon marèna. Bang Madun ka'dinto lanjut standby. Oke, nyo'on kabhâr jâ. Bâdâ è ka'dimma, ka'dinto manabi cè' saèyan è dânto sè romana. Bâk jhâu ka lao' ka anu. Apa itu? È dânto sè romana, mè' pon dâpa' ka romana. Èngghi, èngghi. Èngghi tèghâl èparèngana kabhâr dhâggi' ka'dinto. Èngghi, èngghi. Ngèrèng. Yâ, atorè Bung Koneng. Handlekan al-barokah langsung, yâ, saporana. Assalamualaikum, cariyo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi ngèrèng ajunan. Ngèrèng, Pak, è bingkèng al-barokah, Pak, mè' bâdâ sè mabhuto, Pak. Tako' keribu polana, Pak. Bâdâ, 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 ka'dinto, bâdâ. Jhughâ, Pak, dhân ghulâ toron saos ka'dinto. Ngèrèng, Pak, è bungkong al-barokah, Pak. Kator, Pak, ghântè. Ngèrèng, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng kator ghântè. Nèka, Alfa nèka. Alfa nèk lu-bulu. Salam. Ngèrèng kator ghântè. Ghi, sè kamma'an, nè. Ghi, ghi, ghi. Ghi, panjhennengngan dhimèn ka'dinto kator ghântè. Ka'dinto dâri lu-bulu. Pasèra, ghi? Manabi abdhina ka'dinto Bung Koneng, Pak. Bung Koneng sè ka'dinto ghântè. Bung Koneng èngghi, èngghi. Terpantau kalu-bulu kassa' saè modulasin ajunan, èngghi. Ngèrèng kator jhâ' ponapaèpon kabhutowan, mè' pola bhuto ca-kanca ka'dinto. Bânnya' ngèrèng pas kator ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Ngetes, ngetes nèka èngghi anten Daibul, mon bâdâ cobo'. Cobo' kaojhânan ngemmeng rèya ngetes ghi, bro. Èngghi saè dhinggul ghi. Assalamualaikum, ampon langkong saè, Pak. Namong ampon narèma ka'dinto. Polaèpon ka'dinto, mè' kèng ponapa ka'dissa'. Manabi modulasièpon bersè, saè, dâ' bâ'na Bung Koneng. Mungkin lèsanèpon korang ka ajunan. Sè ka'dinto manabi korang santa', Pak, ghântè. Assalamualaikum. Oh, korang santa'. Èngghi ta' andi' obâng songkèn. Sè ngobângana anten. Anten sampèyan nèng ghulâ. Antenna, anten sampèyan sè kaghâbây. Ghi ta' saè, ghi capo'an polè nèng ghulâ. Capo' aèng. Ngemmeng bâ è dâlem. Kontek. Koneng. Terpantau kontek, Pak. Èngghi lèngko. Lèngko sè anu ka'dinto. Jhâ' bânnya' kontek. Sakejjhâ' èbâng. Ngèrèng, Pak. Salam sè nomer 2 ka'dinto ghi' bhuru, Pak. È bingkèng sobu' ka'dinto, Pak. Kator, Pak, ghântè. Assalamualaikum, Bung Koneng. Èngghi, ghulâ standby ghâllu nèka. Bâdâ darat. Bâdâ panggilan nèka dâri HP. Kontek. Kontek terpantau, Pak. Assalamualaikum, Bung Koneng. Èngghi kator kèng manabi kaagunganna ajunan ka'dinto. Nyambiyana, Pak, nyambi ojhân ka'dinto ta' bisa terpantau jelas. Saka'dinto, Pak, ghântè. Engko' ngerti. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi dhigghâl pon bâk ngariwis. Pon bâk ngariwis, èngghi dhigghâl nèka nèser sè konca' kontek, tarèma ghâllu. Recek ke situ saya, recek ke situ. Ator, Pak. Ghântè. Kamma nèka, kamma nèka? Bungkonèng abdhina ka'dinto ghântè. Bungkonèng mana, Bung? Sobu'. Lokal Sobu' ka'dinto, Pak, ghântè. Arè RBO penjara, engko' robâghi ko'. Arè RBO ya? 137 ka'dinto, Pak, ghântè. Oh, berarti kan bânnè RBO. Nya nyaman ko', cè' engko' è bârâ'na nabungkar. Oke, nabungkar. Terpantau jelas ka'dinto ghântè. Ya, ya, kalangkong, Bang, kalangkong, Bang, kalangkong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng, Pak, è bengkeng nabungkar, Pak. Mè' bâdâ sè ghi' kèra penting, Pak. Kator, Pak, ghântè. Assalamualaikum, Bung Konèng. Bagungnga panjhennengngan cè' ngrosona, Pak. Ta' bisa terpantau jelas, ghi. Saporana saos ka'dinto ghântè. Jelas arèna, Bung Konèng. Dâri absen nèng ka kapasowan aèng. Sè Bungkonèng ghulâ cè' bâdâ è Sobu', bâdâ laon kon biyan. Hah? Apa, Pak? Dâri dimma, Pak?